Tekrar merhaba arkadaşlar. Öksürük şurubu yapımımızı anlatacağım. Şu anda evde öksürenimiz olmadığı için göstereceğim ama şurubu tam olarak yapmayacağım. Size anlatacağım. 250 ml su arkadaşlar. Yani bir su bardağı, büyük bir su bardağıyla koyduğunuz zaman 250 ml su oluyor. Biliyorsunuz bitkisellere metal değdirmiyoruz. Yani çelik değdirmiyoruz. Ama bakır vücudumuzun ihtiyacı olan ağır metallerden biri olduğu için bakırda yapabiliriz arkadaşlar. 250 ml suyumuzu koyduk cezvemize. 2 tane kuru tarçınımız var burada. Çubuk tarçın. Bunları atıyoruz suyumuzun içine. Bir tane zencefilimiz var. Zencefilimizi atıyoruz. Ocağımızı yakıyoruz. Bütün malzeme bunları atıyoruz arkadaşlar. Su yarıya düşene kadar kaynatıyoruz. Sonra süzüyoruz. Ilıdığı zaman içine yarım limon koydum ben buraya. Bunu tarifte PDF'de çeyrek bardak limon suyu olarak vermişiz. Yarım limon ona tekabül ediyor. Ama limonunuza göre siz kendiniz bazıları çok sulu falan oluyor. Ona göre kendiniz ayarlarsınız. Çeyrek bardak limon suyu ve bir tatlı kaşığı bal koyuyoruz. Süzdükten ve bu karışım ılıdıktan sonra. Daha sonra hava almayan bir kaba koyuyoruz. Günde 3 defa şurup olarak kullanıyoruz. Aç tok fark etmez. İstediğiniz zaman içebilirsiniz. Tok olursa daha iyi olur. Mideye falan dokunmaz. Diğer türlü de dokunacağını sanmıyorum ama tok olması daha güzel olur. Şurup gibi işte çocuksa bir tatlı kaşığı, büyükse bir yemek kaşığı. Dokunacak bir şey yok sonuçta. Bu şekilde tüketebilirsiniz. Güzel ev yapımı bir öksürük şurubudur. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.